du den Allmächtegen, ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger. Eierlech an helleflos, awer ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn. Un der Broscht vun denger Barmhäerzegkeet geniert, an am Schuss vun denger Léift a Goutheet opgezillt, o Här. Esou aarm a bedierfteg ech och sinn, kënnt dach jidder Bedierfteen zu Wuelstand duerch deng Mëtschgiewegkeet. Waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech aarm a verlooss sinn? O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, dës schwéier Laascht ze droen, a befäeg mech, dech d'héchst Geschenk ze behidden, wëll d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfält an déi héchst Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen wéi däi Gedenken, an a menger Séil näischt aneres begieren wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech gären hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwéll wunnen. Du bass deen, dee gären huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá.